Wie weeten aula, daut wie wieren mol jetrant von Gott. Oba dän Dach, vondoag well ekj een bät räden von daut Oole Testament, wua doa waut sea Interessauntet passieed. Wie haben aul een bät jesungen von dit Leet: Ons leewa Gott es een Vespräakjahoola. Wan dee waut vespräakjen deit, dee helt sien Vespräakjen, nich soo? Hab wie mol een Vespräakjen jemoakt un wie haben daut nich jehoolen? Daut es mäajlich, nich? Oba ons leewa Gott, dee helt sien Vespräakjen. Soo, ekj well mol een kjlien bät trigjgonen en daut Oole Testament. Wie wellen bloos een kjlien bät een Bilt nämen, waut doa passieet wia ver dit, un dan woo dit passieren, waut ekj von vetalen well vondoag. Wie weeten, daut gaunz aum Aunfank wia je doa de Erschaufunk, waut de gaunze Welt wia jemoakt un aules. Dan kjeem de Sind en de Welt nenn. Dan wia daut twei. De Jemeenschoft, waut Gott haud met Menschen, wia doa twei jebroaken. De Sind kjeem en de Welt nenn. Daut es doa gaunz aum Aunfank en 1. Moses. Dan haben wie de Äwaschwamunk, wua Gott de Welt wada mol met rein muak. Un dee muak de Welt gaunz rein un muak een Deel Menschen doot met de Äwaschwamunk. Dan kjeemen doa de Menschen wada ver Dach. Dan wullen see sikj noch mau een grooten Torm buen en Himmel nenn. Nu dochten see, see hauden sikj mol äa Rajcht, mol waut Grootet buen. Doa wieren een Deel Menschen, dee wieren emma wada von Gott wajchjegonen. Emma wada. Dan komen wie bie eene Tiet en 1. Moses, doa en Kapitel 12, finjen wie daut doa, mau eemol een Dach kjemt ons leewa Gott ver een Maun opp dise Welt. Un dise Maun, sien Nomen wia Abram. Dis Maun, dee haud dan Jemeenschoft met Gott. Un Gott roopt disen Maun Abram un säd: "Ekj well han, du saust diene Famielje veloten un ekj woa die no eene aundre Staut brinjen." Dan neem hee siene goode Dinja un aul siene Kjinja un aul sien Goot un funk aun to reisen no eene aundre Staut, wua Gott am han brocht. Dee wia soo bie 75 Joa oolt dan, dee Abram. Un dan wiels doa opp eene Städ wia, kjeem Gott wada no Abram. Wiels Gott haud Abram een Vespräakjen jemoakt, daut hee wudd am eenen Sän jäwen. Un dee wia nu aul 100 Joa oolt. Un siene Fru Sara wia mau 90. Daut es een bät oolt. Oba wie weeten, woo de Jeschicht sikj doa wieda jinkj, wua Abram wia een bät mootloos, daut hee haud goakjeen Sän, waut Gott am vesproaken haud. Un dan weet wie, waut doa passieren deed met Hagar, dee Mejal, waut see metjebrocht hauden von Ägipten. Un dan wort daut doa mau eemol een Jung, Ismael. Wie weeten de Jeschicht. Oba dan kjeem de Enjel wada un säd: "Nu en een Joa woa jie een Jung han." Un Sara, dee lacht un docht: "Wunda, waut daut woat woaren." See wia 90 Joa oolt un see wudden noch mau eemol een Baby han. Un jeneiw uk wia daut toojekomen. Sara wia schwanga un see haud een kjlienet Baby un dee hauden een Isaak. Un dan fangt daut Jeschichtje aun, wua ekj een bät dolla well von räden. Wie weeten goot, daut en daut Oole Testament, Ons leewa Gott, dee haft veschiedenste Nomes. Un wie finjen, ekj well een kjlien bät verwoats gonen no de Jeschicht, wua Moses sikj betroffen deed met bie dän Bosch, dän brennenden Bosch, un dee räd met Gott doa. Un doa säd Gott, hee wia de Gott von Abraham un Isaak un Jakob. Daut wia soo een Nomen, waut hee haud. De Gott von Abraham un Isaak un Jakob. Un soo dan seenen wie gaunz kloa, daut Gott haud sien Vespräakjen jehoolen. Wie weeten aula, daut wie wieren mol jetrant von Gott. Oba dän Dach, waut wie Jesus aunneemen aus ons perseenlicha Heilaunt, wia daut wada toopjekomen. Nu hab wie eene Jemeenschoft wada met Gott. Daut haft Gott noch von gaunz Aunfank jewollt, daut aule Menschen opp de gaunze Welt sullen wada trigjkomen, de Jemeenschoft haben met Gott. Un soo dan well ekj een bät deepa gonen. Un ea ekj daut doo, well ekj bloos junt weeten loten, daut väle Prädjasch, soo, dee räden dan hia väaren, dee räden een bät veschieden. Sent jie daut mol enjeworden? Ooda doonen dee aule äwareen? Eenje Prädjasch, dee sent sea jeneiw. Dee haben A, B, C, dee haben eene feine Bootschoft fein trajchtjestalt. Dan haben see doa een Punkt, twee Punkt, dree Punkt, vea Punkt. En Enjlisch es doa een Wuat, daut sent linear Prädjasch, waut see daut prädjen doonen. Daut es uk aula fein. Dan sent doa noch aundre Prädjasch, waut doa een bät aulawäajen sent. Hia un doa un doa un hia. Dee sent non-linear Prädjasch. Dee prädjen een bät veschieden. Aulawäajen derchenaunda. Woone von dee jleew jie sie ekj? Dan bruck mie uk nich sajen, jie weeten daut aul goot. Ekj sie emma aulawäajen. Wan jie proowen krakjt aulawäajen dolschriewen, krakjt de dree Punkten, waut doa veleicht sent en de Bootschoft, veleicht wudd jie dee goanich krakjt kjrieen. Oba wan jie doa mol eene Bleesteft haben, jie kjennen daut dolschriewen. Wan wie wada trigjgonen no Abraham un Isaak un Jakob, see, ekj säd junt daut, ekj wia aulawäajen. Un jie motten bloos oppaussen. Waut mien Velangen es, daut jie nich no mie horchen doonen, daut jie no Gott horchen doonen. Veleicht haft Gott waut to ons aula to sajen vondoag. Horcht bloos. Dee waut de Uaren haben, horcht goot. Krakjt nu woo junk ooda woo oolt, wie motten aula horchen. See, ons leewa Gott, dee haud een Bunt jemoakt met Abraham. Un daut funk aun, aus hee 75 Joa oolt wia. Un daut Bunt, daut wort wieda jedroagen von Isaak. Daut weet wie, de Jeschicht weet wie, soo steit. Un daut Bunt wort uk vollfelt en Jakob, wiels doa de 12 Gruppen jeewen. Un von doa kjrie wie mau rajcht de Kjoakj, waut vondoag äwadäl es, aulawäajen. Interessaunt, woo daut von daut Oole Tastament, gaunz bat daut Niee Tastament, gaunz bat doa, wua wie vondoag sent, Gott haft sien Vespräakjen jehoolen. Un dee helt daut uk noch emma. Un met daut well ekj junt bloos een kjlien bät vetalen von Abraham, wiels dee opp de Proow jestalt wia. Sent jie mol opp de Proow jestalt en jun christlichet Läwen? Dan kjemt wada dise Stemm von Himmel no Abraham. Nu es daut nich mea een Abram, nu es daut een Abraham. Es dän sien Nomen, dee endat derch de Jeschicht. Soo, nu stalt Gott Abraham en de Proow. Nu sajcht hee, dee saul sienen Sän nämen un dän opfren. Un nu jrods wudd ekj jleichen een Volunteer to kjrieen. Een von de Jugend veleicht. Wäa wudd mol jleichen mie to halpen, hia ver een kjlien bät, een kjlien Stootje? Hast du een Volunteer, waut du jleich hia nopp komen met mie toop, hia een Stootje sennen? Un du woascht een Isaak sennen, krakjt dan, wan daut noch nich een Isaak es. Hast du een Volunteer? Ekj froag no een Volunteer, hia aunkomen. Nich Angst han. Dit es eene gaunz jeweenliche feine Städ. Irjentwäa? Een Volunteer? Dan komm mol schwind. Brinj du doa soo eent von opp, dan komm mol hia no mie. Kjikj mol, dit es de gaunz broowsta Jung en de gaunze Welt. Du best nu een Isaak. Okay? Soo. Abraham, dee haud nu een Jung. Dit es een Isaak. Dee wia aul fein oppjewossen. Un ekj weet gaunz jeneiw, daut dee Isaak, dee haud dän sien Voda aul foaken jeseenen een Opfa ver Gott brinjen. Wiels Abraham wia een gottlicha Mensch. Un wie weeten oba nich von de Schreft, woo oolt dis Isaak wia. Soo, nu woa wie ons daut bloos een bät väastalen, veleicht wia dee soo oolt aus, woo oolt best du? Ekj sie 13. 13, daut es eene sea feine Som. Ekj wia uk eemol lang trigj. Soo, Abraham haud nu een Jung, dee wia nu aul 13 Joa jeworden, doa soo es woo. Väle han daut jestudieet, eenje säden, dee wia nich jinja aus 5 un nich ella aus 37. Soo, dan hab wie een, waut een bät tweschen es, nich soo? Soo, dan säd Gott to Abraham: "Nemm dien Jung, dän du leewen deist, un nemm dän no eene Städ, wua ekj die woa wiesen." Nu sullen dee fa dree Doag reisen. Soo, dan kjenn wie weeten, wan dee 13 Joa oolt wia, oh, dee es aul fein groot jeworden, dee kunn fein gonen un fein reisen met dän sien oolen Voda. Dee wia aul äwa 100 Joa oolt. Veleicht must hee no dän oolen Voda oppaussen. Soo dan säd Gott to am, to Abraham: "Okay, nu woa ekj die wiesen. Ekj woa die wiesen, wua du hangonen saust." Un dan reisden dee doa met een Esel. Un dan hauden see sikj doa waut Holt reed jemoakt. Un dan sajcht daut doa, de Voda, dee schnald daut Holt opp dän sien Jung nopp. Ekj weet nich krakjt, waut daut woat schaufen, oba een bät soo aus dit. Dee schnald daut soo aus dit nopp. Oh, dan wudd ekj veleicht aufwoaren. Oba dee schnald daut doa om, soo aus daut aun es, wua. Weetst waut? Ekj well bloos han, soo aus dit hoolen. Soo, inshallah. Fa nu. Na, ekj woa daut hia aunschnallen, soo aus daut uk sajcht, nich? Mott sennen. Ekj woa mol hia Spos han. Soo, nu schnald dee daut aun. Okay, nu es daut aunjeschnallt. Dan hauden see noch Fia. Hia es noch een grootet Fiakje. Oba en dee Tiet hauden see Gloot. Dan deeden see Gloot metnämen. Oba ekj hab hia een feinet Fiakje. Hauden see Gloot. Dan hauden see noch een Massa. Daut brocht ekj nich met, wiels ekj well junt nich grulen. Soo. Nu wieren see opp Reis. Twee Doag hauden see aul jereist. Na, mau eemol wieren see doa opp eene Städ. Dan säd Abraham, veleicht wieren see een bät meed, hauden see aul twee Doag jereist. Okay, dan wullen see mol daut Holt von dän Esel raufnämen, dan deeden see daut opp dän Isaak nopp, un faustschnallen. Nu säd Abraham to de Deena, waut doa halpen deeden: "Jie sellen hia bliewen." Nu hauden see aul twee Doag jereist. Okay? Dan sajcht Abraham to de Deena: "Jie sellen hia bliewen met disen Esel hia, jie woaren hia no mie luren. Isaak un ekj, wie woaren doa een bät wieda gonen." Daut wia noch een gaunzen Dach, waut see wullen wieda reisen. "Wie woaren doa een Opfa brinjen fa Gott. Un dan woa wie wada trigjkomen." Ekj woa daut no de Ieed lajen. Soo, jie daut? Nu kaust du daut sajen. Soo, nu denkjt mol een bät äwa. Nu wieren dee aul wada noch een Dach wieda jegonen. Dan kjeemen see doa opp dän kjlienen Boajch nopp. Un dan muaken see doa een Opfa. Un de Voda deed om sien Holt, un läd daut Holt opp dän Opfa nopp. Un dan neem hee sien Jung Isaak. Neem hee dän uk noch. Nu bunk hee dän faust, dän siene Henj faust. Nu läd hee sien Sän Isaak opp daut Opfa nopp. Nu, denkj mol een bät, waut de Isaak jedocht haft. Ekj jleew, mien Voda es een bät dowautsch jeworden. Wiels hee deed emma doa een Laum nopplajen. Nu nemt hee dän sien Jung un lajcht dän sien Jung opp dän Opfa nopp. Oba de Jung, dee leet sikj daut aula jefaulen. Ekj weet nich wuarom, oba veleicht vetrud hee dän sien Voda. Oba dee wort doa opp daut Opfa noppjelajcht. Nu kjeem daut gaunz bat doa, daut dee wudden daut Massa nämen. Un hee haud daut Massa aul reed. Un nu wull hee sien Sän, waut hee leewen deed. Dee vespräakjende Jung. Un dan wia een Enjel met daut Wuat: "Hey, doo nich wieda. Nu kaun ekj daut seenen, daut du mie horchen deist", sajcht Gott to Abraham. Dan neem hee dän Jung doa rauf un dan kjikjt hee een kjlien bät wieda doa en dän Bosch nenn. Nu wia doa een Laum faust jeworden un gaunz dicht bie wia doa een Laum. Hee jeit un kjricht sikj daut Laum un brinjt daut un moakt doa een Opfa. Un dan gonen dee wada trigj no de Junges, waut doa luaren, de Deena met dän Esel. Dan reisen see wada trigj no de kjliene Staut, waut sikj nant Beersheba. Daut es soo bie 60 Kilometa von Jerusalem. Un opp dän Boajch, wua daut Opfa passieren deed, wunda jie eenjemol, wua daut passieren deed un wua daut es opp de Welt? Ekj sach mie daut een bät dolla no. Vondoag dän Dach es daut doa en Jerusalem. Doa wieren waut Tempels jebut. Doa sent de Juden, doa sent de christliche Menschen, doa sent de Moslems, doa sent Armenier, doa sent veschiedenste Menschen, waut dee Städ sea, sea heilich hoolen. Doa es een Bericht jeschräwen von soone, waut doa deep jelieet haben, daut dee Städ es de gaunz dieeschte Städ opp de gaunze Welt. Doa en Jerusalem. Soo, wuarom vetal ekj junt dise Jeschicht? Wiels fa mie es daut soo wichtich, woo Gott sien Vespräakjen hoolen deed. Woo wie daut kjennen seenen met Isaak. Un de Proow, waut Abraham wort väajestalt, wia sea eene groote Proow. Vondoag dän Dach kjenn wie seenen, daut ons leewa Gott haft noch emma wada sien Vespräakjen jehoolen. Wiels von dit, daut waut met Isaak passieren deed, es een bät soo aus een Bilt, waut vondoag kjemt, waut Jesus fa ons jedonen haft. Wiels wie seenen, daut Abraham wia dee, waut daut Bunt jejäft wort. Isaak wia dee, waut daut wieda droagen deed, aus een Sot. Un Jakob wia daut, wua daut vefelt wort. Soo, dan kjenn wie doa seenen, woo daut aula toopaussen deed, daut Oole Testament un daut Niee Testament, dee sent sikj mau rajcht eenich. Wie kjennen goot seenen en 2. Moses, sajcht daut doa, twee Varschen. En 2. Moses 3 Varsch 6 un uk 2. Moses 4 Varsch 5 räden von daut selwje, wua Gott Moses aunräden deed, von de Gott von Abraham un Isaak un Jakob. Daut wia doa en daut Oole Testament. Un dan seenen wie hia uk en Markus Kapitel 12, Varsch 26 un uk Lukas 20, 37. Nu, dit sent dee Bieekja, waut en daut Niee Testament sent, dee räden von daut selwje, waut doa en 2. Moses jerät wort. Daut von dän brennenden Bosch, von Moses, wua Gott räden deed von dee Gott von Abraham, Isaak un Jakob. Es daut nich interessaunt, woo fein daut Oole Testament un daut Niee Testament toopaussen deit? Un Jesus es dee, waut daut aula erfelt haft. Jesus es dee, waut daut Opfa kjeem fa ons. Un dee haft aule Schult betolt. Aul dee von daut Oole Testament, von daut Niee Testament, fa vondoag, uk fa morjen, dee haft aul de Schult opp sikj jenomen un haft daut aula betolt. Waut mie soo sea interessieet, es woo Gott sien Vespräakjen hoolen deit. Uk fa ons, waut doa vondoag läwendich sent. Wiels hee haft uk een Jeschenkj fa ons aula. Wiels daut wia sien Velangen, soo aus ekj juist säd. De Sinden kjeemen opp dise Welt un spold de Jemeenschoft, waut Mensch haud met Gott. Un nu well Gott daut vondoag noch emma krakjt daut selwje. Dän velangt daut, daut wie aus Menschen wada Jemeenschoft haben met Gott. Un de eensje Wajch, wie kjennen Jemeenschoft haben met Gott, es wan wie daut enwoaren, daut wie sindich sent. Daut ons daut fälen deit, daut wie vejäft sellen sennen. Un bloos Jesus kaun ons vejäwen un onse Sinden wajchwauschen. Un ekj weet, jie wundren veleicht, wuarom saj ekj junt aul dit? Ekj weet daut aul sea goot. Oba een Dinkj es kloa, miene leewe Frind. Wua sto wie vondoag, nu jrods? Ekj weet gaunz jeneiw, doa es eene goode Häad hia bennen, jie kjennen von gaunzen Hoaten sajen: Ekj hab eene Jemeenschoft met Gott. Un wan du hast, dan best du vebungen met Gott. Un daut es waut Gott velangt haft von jieda eensjen von ons. Wan du daut hast, dan woascht du uk halpen, aundre Menschen to halpen. Uk bat dit to komen, daut dee uk wada kjennen haben, Jemeenschoft haben met Gott. Un ekj wunda, aus wie wudden veleicht kjennen waut toop doonen. Daut es een bät mea fa mien Schluss. Ekj weet nich mea krakjt, woo miene Tiet es, oba daut es mie krakjt endoont. Tiedich ooda lota. Ekj well haben, wie sellen aula oppstonen. Aula oppstonen, nu jrods. Un doa woaren waut Varzen sennen, waut doa woaren ver dän Dach komen. Dee sent doa opp Dietsch. Un dee waut daut Dietsch läsen kjennen, ekj well haben, wie sellen aula toop läsen. Un met dit woat de Grupp nopp komen, wie woaren toop sinjen. Dänselwjen Gott, waut Abraham aunräden deed, un Isaak un Jakob. Dänselwjen Gott. Waut sent wie jeworden? Derch Jesus Christus. Un daut sent dise Varzen. Un dee well wie toop läsen. Ekj well soo langsom aus ekj kaun läsen. Soo kjikj mol aula hia. Wie haben aula deselwje Wieed. Dan well wie mol toop dit läsen. Oba jie sent een utjewäldet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. Jie talden eemol äwahaupt nich aus een Volkj. Nu oba sent jie Gott sien Volkj. Jie stunden to eene Tiet nich unja de Jnod, nu oba jie Jnod jefungen haben. Un met daut, krakjt met daut, woa wie stonen bliewen un dan woa wie toop disen selwjen Gott lowen un priesen. Un dan woa wie von doa wieda gonen. Mucht Gott junt säajnen. Dankscheen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.